Ауаа қьиацәа рацәоуп, саргьы аӡәы ҳәа урҭ срашьоуп, разҟы сыманы схы збоит, ацәгьа абзиа еилсыргоит ҳәа иҩхьеит апоет. Ииашаҵәҟьаны, агәыҳалалра ҳәаа амаӡам, адунеи зегь қьиарала еибаркуп, аламыс, аразра, агәаԥхара уҳәа арҭ ажәақәа ҩныҩуеит ари амш аҽны ашколқәа руадақәа рҟны. Ефрем Ешба ихьӡ зху Аҟәатәи ахәбатәи ашкол аҵаҩцәа ари амш ҷыдала рҽазыҟарҵеит, иаздырхиеит апрограмма, ирҩит ахыҭҳәаақәа, рнапала иҭырхит асахьақәа, иара убас иагьыкәашеит ақьиара аарԥшышьа аформақәа. Уи амш ҷыдала атәылақәа жәпакы рҿы азгәаҭара хыҵхырҭақәас иамоу аҭоурых уҳәа ашкол аҿы ирылацәажәон. Аиашара, аамысҭашәара, агәрыцҳашьара, аџьабаа, аԥсҭазаара абзиара, аҳаҭырқәҵара уҳәа убас еиԥш иҟоу аҟазшьақәа ҳхаҿы рааӡара ҳалшозар, усҟан адунеи аҿы абзиақәа рацәахоит. Ақьиара сара сгәанала, сгәаанагарала исҳәозар, аӡәы акы уаницхраауома, мамзаргьы уара акы ануҭаху иануцхраауома, сҩыза акы дансыҳәома, мамзаргьы иара акы шиҭаху анызбо сара исаимҳәаргьы саницхраауа ҟалалоит. Укәша-мыкәша уҩызцәа зегьы убыс иҟоума, мамзаргьы? Ааи, сҩызцәа зегьы убас иҟоуп. Ақьиара закәу алацәажәара иаҵанакуа шырацәоу аҳәара анаҩсгьы аус ду рнапы аларкит арҭ аҵаҩцәа. Рырҵаҩцәеи рҭаацәеи рыцхыраарала еизыргаз аԥарала иаахәан хкы рацәала афатә, зыбзазаратә ҭагылазаашьа уадаҩу ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа аиаҭымцәа рзы. Ашколи агәыҳалалратә фонд «Вместе» аимадара рыбжьоуижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит. Уи аамҭа иалагӡаны аҵаҩцәа изныкымкәа ацхыраара ҟарҵахьеит. Дара рхала ԥшьышықәса раԥхьа аҭел исзасит, бааи, баҳбарц ҳҭахуп ҳәа абри аҳалалра амш аҽны сахьааиз, афатәқәа еизганы, имаҷымкәа, угәы даара иахәаратәы исԥылеит, саргьы даара иџьасшьеит, сгәы иахәеит ари аҩыза анызба, уажәшьҭа ԥшьышықәсоуп ари ашкол, ахәбатәи ашкол аԥхьара сырҭоит абри амш аҽны, ари адагьы ахәыҷ-чымазаҩ данҳамазгьы ахәыҷқәа аԥара еилаԥсаны ицхраахьеит, даара, даара ихавагылоу рацәоуп ахәбатәи ашкол. Есымша лареи ҳареи аимада ҳамоуп, ахәыҷқәа абас акы аныҟарҵалак илызшаҳҭоит абри амш аҽны, дааины илаҳҭоит. Уи аума ҟарымҵеит, аха ахәыҷқәа ирылаҳааӡар ҳҭахуп абри ақьиара, аԥшӡара, уахьынаԥшы-ааԥшуа агәаҟра акәымкәа, абзиара. Ахәыҷы шаҟа икәша-мыкәша ибо абри ақьиареи, аԥшӡареи, абзиара, аччара. Иахьа алинеика ҳаналагозгьы акәашарыла ҳзалагеит. Хәыҷык ргәалаҟазаара ҽакала иҟаларц азыҳәан. Абри ахәыҷы шаҟа иурбо, арҭ ахәыҷқәа аибашьра ашьҭахь ииз ахәыҷқәа роуп, абзиара рбароуп, аԥшӡара рбароуп. Иахьатәи аамҭазы афонд «Вместе» ахылаԥшра рынаҭоит 117-ҩык ахәыҷқәа иаҭымцәаны иаанхаз. Еиҳан аха ԥшӡала, нас аӡәы кәтқәак раҳҭан инырҵеит, рхы рбо иҟалеит, аӡәы акурсқәа далгеит, аӡахра, аӡәы напхыцҟаҵара, урҭ шьҭа рхы рбоит, нас излаҳалшо ала, абри ҳашәҟәы ҳармаҷыр ҳҭахуп, уи азыҳәан зегь ҟаҳҵо. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ажәлар зегьы. Даара ацхыраара ду сырҭоит, сара акы саҳәаны, хәыҷык изыҳәан ак сҭахны, ахаан убри сзеиқәмыршәакәа, ԥшьышықәса рыҩныҵҟала иҟамлаӡац. Ахәбатәи ашкол аҵаҩцәа рқьиара ари ала инымҵәеит. Аурокқәа рнаҩс ахәыҷқәа рымҩа хоуп Аҟәатәи абыргцәа рыҩнахьы. Дара уахьгьы имҩахыҵӡом рнапқәа ҭарцәны. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.